بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الدروس النحوية كتابı birinci bölüm 11. سبق أنواع الإعراب إعرابتın türleri yani mu'rabtın türleri. والذي يتغير آخره إن كان فعلا فتغيره يكون بالضمة والفتحة والسكون. Akır özgürü turan söz eğer al söz fiil yani etiş bolu turan bolsa demek anın özgürüsü damma fatha jana sukuna menen bolotken. وإن كان اسما فتغيره يكون بالضمة والفتحة والكسر. Alemi akır özgürü turan söz eğer isim bolu turan bolsa demek anın özgürüsü damma fatha jana kasr arqılı bolotken. والتغير بالضمة يسمى رفعا. Damma menen bolgan özgürüge raf dep atalat. Aytılat ve bil fathati yusamma nasban. Alemi fatha menen bolgan özgürünü nasb dep aytılat. Ve bil kasrati yusamma jarran. Alemi kasr menen bolgan özgürünü jar dep aytılat. Ve bis sukuni yusamma jazman. Alemi sukun menen bolgan özgürünü jazm dep atalatken. Ve yuqalu lid dammati vel fathati vel kasrati vel sukun alamatul i'rab al asliye. Demek mana şol dammaga, fatha, kasra jana sukunga bu negizgi i'rab belgileri dep atalatken. Jalpısına. İdah açıklama. İttadaha lana ennel kelimati التي تتغير أواخرها بالتغير التراكيبي هي من نوعي الفعل والاسم ولا تكن من نوع الحرف. Demek bizge aykın boldu, açık boldu. Elbette akırları söz tüzülüşünün özgörüsü menen sözlerinin akırlarının özgörüsü bu iki türde gana bolotken. Fiilde jana ısımda gana bolot. ولا تكون من نوع الحرف yani harfta bolsa harf türünden özgörü bolbaydı. Sebebi harflerden bardığın jogorda biz bardığın mabnide ötkenbiz. Harflerden mu'rab bolbaydı. Biroq mu'rab akır özgörü turan sözler bular fiilderde, etişlerde jana ısımlarda gana bolotken. وبقي علينا أن نعرف الأحوال التي يكون بها التغير. Yani bizge ne kaldı? Bizge بقي علينا أن نعرف الأحوال التي يكون بها التغير. Tagayyur yani özgörü kanday ahvallarda bulat, kanday ahvallarda özgörü bulat. Ona oşolarda biliyor bizge oşol kaldı. Fa'lam enna erba'un. Bilgindi elbette buna oşol özgörüler 4 türde bulatken damma, fatha, kasra, sukun buna oşol 4 nerse. Men özgöretken söz nakırları o yusammet tagayyur bi dammati rafan demek damma menen özgörü turan bolsa anı biz rafta aytken biz ve bil fathati nasban nasb fatha menen özgörçü bolsa anı biz nasb aytabız ve bil kasrati jarran kasr menen özgörgü bolsa anı jarda atayбыз ve bis sukuni jazman sukun menen özgörse anı jazm dep ataytkenбиз. Ve fe yuqalu inna anwa'al i'rabi raf'un ve nasbun ve jarrun ve jazm. Çındığında mu'rabtın türleri raf, nasb, jar jana jazm dep aytabыз. ويقال للضمة والفتح والكسر والسكون علامات الإعراب الأصلية. Yani naşol damma, fatha, kasra jana sukunga biz negizgi i'rab belgileri diyorsan negizgi özgörü belgileri dep ataytkenmiz. Ve yenbaghi lana en na'rife enel cerra la yedkhulu al-af'ala kema enel cezma la yedkhulu al-asma. Daha bunda bir bilip koyucu jagday bizge zarur bolgan nerse biz jardın feilge kirbey turgandığın bilişimiz gerek. Isımlarga kanday jazım kirbese feillerge dağı jar kirbey turgandığın jakşı bilip alışımız gerek. Demek bundan çektesek bolotken feiller kanday nesle menen özgöretgende feil bul damma menen fatha menen anan jaz menen özgöret. Alem ısım bolsa damma fatha jana jar menen özgöret eken.